Nasyama soman, pajupau sehita bani acara pamalas suhur, bani channel YouTube YKB Bahasa Simalungu. Pai me boge hita hatane Tuhan, martonggo mahita mangindo pambobayon ni tondoy na pasing. Martonggo mahita. Terima kasih mabamu Tuhan, holongmu na tongtong, mambobay perguluhon nami. Hatamu indo nagaberigapan bani nahe nami. Halani ay paundos hamma inhuban nami. Ibagas Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Nasyama soman, renungan batas sadaryon ibuat humbani buku renungan wasiat kekal. Namar judul Bani Lombang Hagolapan. Maronjolan mai bani hatani Tuhan, natar surat bani Pasalmen 20 janah nats nagabi pusat permanungan bata ay mahumbani ayat 4 nama katahon. AGP mardalan au bani lombang hagolapan seng mabiar ahu iha somaniham do ahu tukotmu apa si mambumudo na patuguhkon ahu. Hita ganupan bani galeri omahku memoriku 7 kilometer hun dolok Merapi boydo isaksihon pengunjung sonahad dasyat ni letusan gunung berapi namasa bani tahun 2010 nasalpu. Logo namilas namandorap piga-piga huta na itoruni dolok ay boy mambahen malala galas mambahen igaleri ay mambahen gamelan atap pelogam gabe piuk bani foto-foto na igaleri ay ipataridah do sonaha tapak ni dolok Merapi ay usi songon lombang na majangin bani panorang erupsi ay. Daud bani na manuratkan Pasalmen 20 on manggambarhon guluh ni songon hulanan ni biri-biri. Selaku bagian ni hulanan ay sirsirde Daud mendepakon bagai ni ancaman songon hewan buas atape tantangan alam na mahol. Bani keadaan na songon ay isadari ia bahasa Tuhan aima sahalak permahan. Ambah ni ay pengalaman ni Daud tiki panorang haposoon ni pahotkon uhur ni bahasa sahalak permahan sirsirdo melindungi biri-biri ni marhite na menjaga hulanan ay kumbani bagay ni bahaya. Ibagas Tuhan adong do gogoh rosihot ni uhur AGP tiki bani lombang na majang. Nasyama soman rado pangahapta guluon songon na ibagas lombang hagolapan. Songon on domay do pakon hita bani panorang pandemi COVID-19 siya. Panorang ay langi botoh kita ahan na sihol masa. Halani ay pardalan mahita rapakon Tuhan. Ia do permahan na boy mambubay hita malopusi hamaholon. Amen. Martonggo mahita. Terima kasih mabamu Tuhan. Ipatakas ham itong atongah nami. Holong apa uhur na tongtong marondos hubamu. Ase imiliki hanami ay Tuhan bani na mandalani guluh nami. Terima kasih ma bani hatamu na dop ondes huban nami. Bagas Kristus Yesus martonggo hanami hubamu. Amen. Nasyama soman sanay ma renungan batas sadaryon ulang lupa hita like subscribe jana bagihon hita ma ubani hasomanta emar hitei nasonai domadihut hita manukoli horja pakabaran Injil riap pakon YKB Tuhan ta Yesus Kristus ma nama masu-masu hita ganupan horas